Hampir memasuki jam kedua. Di sini dalam segmen Raudah Hati, kita bawakan narasumber kita terus ke studio ya. Bersama dengan Nat dan Daud Iskandar di sini, kita akan berbicara dengan narasumber kita Yang Mulia Ustaz Muhammad Adi Zaki bin Haji Matasim berkenaan dengan tajuknya membuat keputusan emosi ataupun logik. Jadi inilah segmen Raudah Hati ni di mana kita ni boleh berbicara secara santai lah bersama betul. dengan narasumbernya. Kita kenalkan kepada penonton-penonton kita narasumber yang sudi datang ke Studio 4 Yang Mulia Ustaz Muhammad Adi Zaki. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Apa kabarnya hari ini, sihat? Alhamdulillah sihat. Alhamdulillah. Ribuan terima kasih kami ucapkannya sudi datang. Ya. Rasanya kami pun teruja dan tidak sabar untuk bercerita ataupun mengetahui dengan lebih lanjut berkenaan dengan membuat keputusan emosi ataupun logik. Jadi mungkin untuk mukadimahnya dapat saja kami terus serahkan pada Yang Mulia Tuan Ustaz berkenaan dengan pengertian tajuk kita pada hari ini. Silakan. Ya. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, kita sebagai manusia ini sebenarnya tanpa disedari kita ni akan membuat tidak kurang daripada 35,000 keputusan. Artinya dalam kita ni hendak melakukan satu pergerakan, dalam kita ni hendak bercakap, artinya secara langsung otak kita ni akan memproses secara cepat untuk kita ni membuat keputusan. Jadi otak akan dihubungkan oleh neurotransmitter itu daripada sel-sel otak kita itu yang berbilion-bilion tadi yang aktif untuk menyambungkan informasi ya. Artinya kalau ada berlaku masalah kepada neurotransmitter otak kita ini, sel-sel otak kita ini, maka akan berlakulah kelambapan ataupun kelambatan untuk membuat keputusan. Artinya bila kita bercakap pun akan jadi lambatkan bercakap. Jadi bertahap berfikir dan sebagainya. Macam tu juga bergerak macam Indah cakap bah. Berhenti sekejap. Anda spontan. Jadi secara semula jadinya Allah menciptakan kita ini, alhamdulillah otak kita ini berfungsi dengan baik, maka tanpa disedari sebanyak 35,000 keputusan dalam sehari. 35 keputusan dalam sehari kita ni buat tanpa disedari, dari segi bercakap, apa tadi nak sampaikan, dari segi perbuatan apa nak dibuat tanpa disedari dalam masa 24 jam dah kurang tu. Jadi itulah bila sudah Allah menciptakan secara semula jadi itu otak ni berfungsi dengan baik itu, dengan cergas, dengan aktif, dengan dengan normal untuk membuat keputusan dengan baik, maka itulah kita dimanfaatkanlah. Sebab itu dalam Quran sendiri ada mengatakan fa'alhama fujuraha wa taqwaha. Allah mengilhamkan kepada kita ini perkara-perkara yang sama ada perkara itu berbentuk perkara kebaikan ataupun berbentuk kepada perkara-perkara yang kurang baik. Jadi kepada kita inilah yang membuat penilaian untuk membuat keputusan. Allah berikan ini jalan yang baik, ini jalan sebaliknya. Jadi otak akan berfikir dari segi logiknya, adakah aku mau pilih jalan yang baik ataupun adakah aku pilih mau jalan yang baik? Maka di sana satu istilah lagi timbul, tepuk dadanya tanya iman. Jangan tepuk dada tanya selera. Kalau tepuk dada tanya selera, memang seleranya semua akan mau yang spesial, ikut nafsu orang. Kita tanya iman, adakah ini boleh, adakah ini tidak boleh dari segi Islamnya lah, dari segi keimanan kita ni macam tu. Jadi itulah sebagai mukadimahnya pada pagi ini, alhamdulillah. Baik, bila Ustaz memperkatakan mengenai dengan fungsi otak kita ini telah dianugerahi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ianya akan mengambil orang peranannya sebanyak 35,000 dalam masa 24 jam dalam sehari ya. Kalau sekiranya yang bermasalah pada gangguan mental,
menurutnya mungkin ada yang kurang jelas, kurang faham. Apakah jumlah tersebut berkurang maksudnya dalam sebagai memberi respon ataupun tanda macam mana Ustaz? Biasanya seperti saya katakan di awal tadi bahwa otak ini ada satu istilahnya neurotransmitter itu sel-sel otak yang berfungsi berbilion-bilion yang berhubungkan yang mengirim maklumat rasa informasi semua sekali itu. Jadi apabila berlakunya orang kita ni punya daya upaya badan kita itu dah berapa orang cergas, mungkin sakit, gangguan mental dan sebagainya itu memang ia akan menurun. Dua tu bila seorang tu bila ada masalah lah contohnya, maka ia akan orang lambat untuk membuat keputusan, lambat untuk bertindak, lambat untuk bergerak, lambat untuk bercakap. Ya, respon dan sebagainya. Bercakap pun orang batah, orang ataupun dia bercakap pun macam dah bertantu. Itu salah satunya contoh orang stroke lah. Ya. Bila stroke kena penyakit, artinya berkurangan. Pergerakannya akan terhad kan. Percakapannya pun akan terhad macam itulah. Jadi fizikal katanya itu bergantung kepada fizikal akan memfungsikan otak. Baru-baru ini kita sudah membincangkan tentang al-aqlus salim, otak yang cergas terletak kepada badan jism salim, pada badan yang sihat. Jadinya bila badan sihat insya-Allah semua akan berfungsi dengan baik dan normal. Tapi bila ada kekurangan, pertahanan badan ini menurun, imun sistem ini menurun, maka ia akan menjejaskan cara dia berfikir dan cara dia bertindak. Hatta emosi sendiri. Bila orang emosinya terganggu, sedih dan sebagainya, stres dan sebagainya, maka akan menurun. Ia akan menyendiri, ia akan keseorangan dan sebagainya. Perkara yang di luar, membuat perkara-perkara di luar yang negatif lah. Tapi yang baiknya kadang-kadang kalau tengok melihat orang yang stres, orang yang sedih, biasanya akan berdiam diri lah. Sedih, berdiam diri, kurang lah. Emosinya meningkat, akan marah saja dan sebagainya. Macam itu. Iaitu memang akan menjejaskan pemikiran, pergerakan. Sekiranya badan kita ni mengalami permasalahan. Emosi kita ni permasalahan. Nat sangat suka dengan perkongsian Yang Mulia Tuan Ustaz berkenaan dengan bagaimana kita ada sel-sel otak dan dengan kita melakukan decisions ataupun keputusan, ia akan lagi memerlukan kita untuk menggunakan sel-sel tersebut. Tapi di antara benda yang baru yang nak belajar adalah berkenaan dengan apa yang pernah dikongsikan oleh salah seorang narasumber kita berkenaan dengan growth mindset juga. Growth mindset ini adalah apabila kita ni inda rasa semua ni adalah pengakhiran bah. Kita ni tahu ada lagi cara yang lainnya. Jadi dengan kita ni ada growth mindset, kita akan ada sel-sel otak yang lebih baharu lagi. Jadi sebab itu tahu orang kata, anda dapat ni sini saja pemandaiku, sampai sini saja. Tapi sebenarnya indah. Kita adalah insan yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala sebagai insan yang paling sempurna daripada diciptakannya. Dan jadi itulah ini orang kita ni buat yang terbaik dengan anugerah-anugerah yang telah pun diberikan. Kita akan mengongsikan beberapa infografik berkenaan dengan perkongsian Yang Mulia Tuan Ustaz pada hari ini berkenaan dengan membuat keputusan bagaimana pada setiap hari seorang manusia tanpa disedarinya akan membuat tidak kurang daripada 35,000 keputusan seperti hendak melakukan pergerakan dan percakapan jadi di sini dapat kita saksikan dan mungkin jadi peringatan kita bersama juga dalam 35,000 keputusan apakah yang mempengaruhi keputusan tersebut kan. Jadi ingin juga dikongsikan ataupun ingin juga ditanyakan kepada Yang Mulia Tuan Ustaz, dalam membuat keputusan adakah ia akan mempengaruhi peribadi kita atau bagaimana? Ya, alhamdulillah. Biasanya bila kita ni membuat keputusan ni, maka sekurang-kurangnya kita ni akan terbagi kepada dua karakter. Pertama sekali karakter satisfier dan karakter maximizer. Jadi orang yang satisfier ni biasanya orang mengharapkan sesuatu perkara juga, tapi bila ia melakukan satu perkara tu, orang indah terlampau meletakkan harapan yang tinggi. Artinya ia akan terus bergerak tanpa membuang banyak masa, tanpa membuang tenaga, tanpa terlampau banyak berfikir. Akhirnya pada ujungnya bila ada keputusan, ia rasa okey. Ini sudah cukup. Indah memaksakan. Indah terlalu memaksakan. Jadi ia akan move on orang istilahnya. Artinya walaupun ia ada orang kekurangan ke apa, ada kecacatan sedikit, orang ada apa-apa masalah,
ia akan memperbaikilah. Artinya ia akan rasa puas hati dan ia akan rasanya okeylah dapat kita ni berusaha lagi. Berbanding dengan orang maximizer, ia akan meletakkan harapan yang terlampau tinggi, terlampau teliti dan sebagainya, fokus dan sebagainya. Tapi bila hasilnya Indah mencapai targetnya, maka ia akan rasa Allah, habis. Jadi ini yang beza orang yang satisfizer dengan orang maximizer. Cuma tu. Jadi kalau boleh bila kita ni membuat keputusan ni, kita ni cuba didik kepada satisfizer tadi tu. Artinya kalau apapun berlaku, kalau ada kekurangan, kita ni akan sentiasa membuat pembaikan, islah untuk memperbaiki lagi. Bukan menyerang terus down. Bila ada terus down. Cuma tu nak. Ya. Kebiasaannya yang mulia Ustaz ya. Ada yang mengalami perasaan macam ini seperti yang baru dikongsikan sebentar tadi, orang yang macam kadang-kadang menerima keputusan daripada contohlah sebagai contoh saja yang lebih mudah untuk terfikirkan daripada macam didiagnosis ya, daripada doktor mengatakan kesekian ada kanser ataupun yang seumpamanya, tiba-tiba menjadi down. Jadi hilanglah harapan untuk meneruskan kehidupan. Walhal kalau ia cuba untuk memotivasikan dirinya sendiri bahawa urusan usia ataupun umur bukan urusan kita ni, tetapi dan kesembuhan itu pun bukan urusan tani, tetapi itu semua adalah urusan Allah. Jadi ia mungkin dapat memberi semangat baru. Jadi menurut pandangan Ustaz sendiri, apakah arti yang dimaksudkan? Ya, sebenarnya kita ini sentiasa berfikir positif yang dikatakan yang baik tadi, sentiasa mau berfikir positif. Kenapa di sebalik ada perkara yang berlaku itu ada hikmahnya. Dan apakah itu membantu menurut Ustaz? InsyaAllah boleh membantu. Kita ini memotivasi diri sendiri akan membantu. Bila kita ini berfikir positif, secara semula jadinya pertahanan badan akan meningkat. Bila pertahanan badan akan meningkat, ia akan merangsang. Sebabnya 70% daripada badan kita ini akan melawan apa-apa penyakit yang ada. 70%. 30% ubat. Ubat membantu sekitar 30%, tapi selebihnya 70% badan kita yang sendiri akan boleh merecover sendiri. Macam tu. Betullah ada satu istilah cerita pada zaman Iskandar Zulkarnain, bila Iskandar Zulkarnain diceritakan riwayat mengatakan bahawa ia disuruh mencari air abadi kan, maka ia masuk satu kawasan yang berkabus. Jadi segar-segarnya dan ke dia sendiri memijak tempat itu tadi macam berbunyi macam kaca-kaca. Kemudian timbul satu suara, kalau kamu ambil menyesal, tak ambil pun menyesal. Jadi asgar-segar yang tadi bila mendengar suara itu, ada yang tidak mau mengambil. Ada yang mengambil. Pasal kabus terlampau tampal, dia nampak apa-apa. Jadi bila ada yang mengambil, alhamdulillah ada yang tidak mengambil. Jadi bila sudah keluar dari kabus, rupa-rupanya apa yang dia ambil itu berlian. Yang dia genggamkan. Jadi terbayanglah ada doang kata-kata tadi itu, kamu ambil pun menyesal, kamu ambil pun menyesal. Maksudnya itu, kalau siapa yang mengambil cuma sedikit, menyesal lah. Apalagi yang mengambil. Sebab itu, contohnya kalau orang sakit, katanya kalau makan obat pun, wallahualam, tadi dia tahu sakit baik ataupun tidak, dan makan obat pun memang ada baik kan. Dan makan obat memang ada baik, tapi makan obat pun katanya, wallahualam cuma ikhtiar. Adakah katanya kamu pilihan makan obat ataupun tidak makan obat? Makan obat. Mana tahu dan makan obat ada keberkatan. Jadi asbab ya. Jadi asbab untuk sembuh. Jadi mendorong sebenarnya, mendorong. Jadi secara apa dalaman kita ni, kita punya batin kita ni, rohaniah kita ni, ia mendorong sebenarnya. Motivasi kita di sini. Makin meningkatkan pertahanan badan katanya. Itulah satu analogi yang bagi Nad sangat menarik sekali. Tadi pun Nad tertanya-tanya apakah dia ambil menyesal, tidak diambil pun menyesal kan. Tapi kalau kita berbalik semula pada tajuk kita yang mulia Tuan Ustaz berkenaan dengan membuat keputusan emosi ataupun logik. Ini adalah memang sesuatu yang lumrah apabila kita harus membuat sesuatu keputusan. Akal kita tahu ia adalah sesuatu yang harus dibuat, wajib dibuat, itulah yang terbaik. Tapi hati kita kata, Indah, anda mahu. Bagaimanakah kita ingin mengendalikan akal dengan hati? Sebab itu dalam satu istilah, akal dengan hati itu bukan satu sebab dua-dua ada berbeza keinginannya kan. Jadi bagaimana tu yang mulia Tuan Ustaz? Ya bercanggah. Tapi sebelum yang mulia Ustaz menjawab, bagaimana kita berehat seketika? Jadi kita berehat seketika ya. Kita akan kembali selepas ini. Masih lagi kita membincangkan. Jadi kata penerbit kita teruskan lagi. Okey. Baik, kita teruskan. Baik, kembali kepada soalan daripada sebab itulah tadi kita balik kepada istilah tepuk dada tanya iman. Tanya iman. Artinya iman itu yang akan menyelaraskan.
antara keinginan dan akal kita ni. Okay. Kemahuan dan nafsu kita ni dan akal kita ni. Jadi bila iman itu kuat, berpadukan kepada iman kita ni, insya-Allah ia akan selaras. Ia akan selaras. Kalau tidak selaras, tidak apa bercanggah, artinya akal mau macam ni, nafsu mau macam ni, jadi akhirnya anda ditimbangi dengan dibalancekan, ditimbang dengan iman, maka ia akan timpanglah. Mungkin akan lebih kepada akal, mungkin akan lebih kepada nafsu ataupun keinginan kan. Jadi bila di tengah-tengah ni ada iman, maka dua-duanya akan menimbangkan. Insya-Allah itulah dapat diselaraskan insya-Allah. Ya. Jadi kita ada test lah pada pagi mana ada sempat. Ya, sempat masih sempat lagi. Ya, baik. Kata penerbit masih sempat lagi. Okey. Okey, pertama sekali cuba kita lihat di sana jika ada artis yang kamu tidak suka, apakah yang akan bisa kita buat? Ini dia. Pertama jika sekali. ada artis yang kamu tidak suka, apa yang bisa kita akan buat? Okey. Ada orang akan membuat gosip pada ke dia. Ada orang mengucap-ucapkan ke dia. Ada orang blok salahnya, habis cerita. Okey. Jadi daripada tiga pilihan ini, masa itu yang kita akan pilih. Adakah buat gosip untuk ke dia, diucap-ucapkan ataupun diblok saja. Kalau Nats memangnya nombor 3, itu adalah sesuatu yang Nats paling suka buat. Skip sajalah. Kalau ada yang tidak suka, pastinya diblok sahaja. Okey, bila diblok saja, kita punya penilaian markah, okey, 3 markah. Okey. Apa yang bisa kita inginkan di masa hadapan? Pertama sekali, adakah ingin ramai kawan? Adakah untuk merealisasikan impian dan cita-cita? Dan adakah menjadi seorang yang sukses dan berjaya? Ini macam test untuk Nat seorang. Tidak mengapalah ya. Nat akan pilih yang 3, merealisasikan impian dan cita-cita. Kita lihat markahnya 2. Kalau ingin ramai kawan dapat 2 markah. Merealisasikan impian dan cita-cita tadi ya. Apa yang bisa kita inginkan masa hadapan? Sebab tadi saya dan anda dapat membaca. Dan menjadi seorang yang berjaya. Sudah bercatat markahnya tak? Yes, setakat ini 6. Dan ingat. Okey, apa yang bisa kita inginkan di masa hadapan? Pertama tadi apa tu Ustaz? Ingin ramai kawan. Ingin ramai kawan. Kemudian yang kedua adalah merealisasikan impian dan cita-cita. Yang ketiga adalah untuk menjadi orang yang sukses dan berjaya. Ya, okey, baik. Saya sudah ada. Okey, baik. Kemudian manakah yang menjadi kelebihan pada diri bis kita? Manakah yang menjadi kelebihan pada diri bis kita? Okey, pertama mudah beradaptasi, itu menyesuaikan diri, berjiwa pemimpin dan boleh mempengaruhi orang lain. Okey, Nat sudah pilih. Adakah Daud Iskandar sudah memilih? Sudah. Okey, jadi kita akan pindah ke soalan seterusnya. Okey, markahnya sudah datang? Sudah. Kemudian, perkara apa yang selalu bisa kita fikirkan? Fikirkan tentang masa hadapan, ingin hidup bahagia, hidup lebih bermanfaat. Okey. Okey, kita sudah pilih. Boleh pindah ke soalan seterusnya. Okey. Jika ada yang menyakiti keluarga bis kita, apakah tindakan yang bis kita akan buat? Melawan, membalas balik, menegur dan memberi nasihat. Okey. Okey. Itulah soalan terakhir ni, Ustaz. Jadi dikumpullah. Okey. Saya skip soalan pertama tadi, Nat. Apa? Soalan pertama. Soalan pertamanya tadi, jika ada artis yang kita tidak suka, apa dibuat? Menggosip ke dia, diucap-ucapkan, diblok saja. Okey. Saya tadi skip. Jumlahnya berapa tadi? 3. Okey. Baik. Okey. Jika markah katanya itu kita kumpul antara 5 ke 8 poin. Kata ini biasanya ada markah 5 8 poin. Nat sudah kira. Semuanya 12. 12. Okey, kalau 5 dan 8 poin hingga 8 poin biasanya kita ini selalu membuat
keputusan dengan emosi dan ego. Okey. Dengan perasaan emosi dan penuh ego. Jadi selalu utamakan diri sendiri, tidak mau tahu orang lain, tidak mau dikritik, tidak mau toleransi. Jadi kalau orang punya keputusan tadi itu pada poin-poin yang didapat tadi, 5-8 poin, nantinya orang itu orang yang pikiran membuat keputusan selalu dengan emosinya dan egonya. Macam itu. Kemudian seterusnya, jika markahnya antara 9 ke 12 poin, kita ini bersikap seperti keanak-anakan, tidak serius, selalu daripada tanggungjawab, tidak memikirkan risiko dan menimpa apa kepada orang lain, kurang toleransi. Artinya sikap anak-anakan lah. Kalau kau punya hal lahnya. Jadi ini mau toleransi juga. Atau bagi orang yang mempunyai markah sekitar 9 hingga ke 12 poin. Okey. Kemudian antara 13 hingga 15 poin kita ini bersikap agak serius. Selalu serius dalam semua perkara, kurang bergurau dalam komunikasi, selalu ada timbul rasa bosan bagi orang-orang yang ada sekeliling kita ini. Jadi bila orang berkomunikasi kita ini saya serius kan. Jadi orang kan mudah boring ini ya, tidak mau berguraunya. Dan kadang-kadang juga kurang toleransi. Jadi itulah antara penilaian bagi markah-markah kalau sekiranya tadi cuma cara buat keputusan katanya berpadukan pada keputusan yang awal tadi itu, artinya dikumpul-kumpul markahnya inilah. Pendirian ini di sanalah. Kita ini orang yang emosi, orang egois ataupun jenis main-main saja, ataupun yang agak serius. Cuma itu yang fokus dan serius. Menarik sekali kita ada tes peribadi ini ya. Kita dapat melihat secara langsung kategori manakah diri kita setelah membuat pelbagai keputusan dan sebagainya. Itulah keputusan kita akan menggambarkan diri kita bagaimana. Dan bagaimana kita melihat diri kita akan menggambarkan keputusan-keputusan yang kita lakukan. Jadi amat menarik sekali dengan perkongsian-perkongsian yang telah pun dilakukan oleh Yang Mulia Tuan Ustaz. Tapi bagi Nat sendiri dalam kepelbagaian kepribadian yang ada, perlunya ada keseimbangan kan? Macam tadi kita ni ada maximizer dan certifizer kan? Betul ni Ustaz, maximizer dengan certifizer. Jadi bagi Nat, walaupun mungkin kita adalah seorang yang positif, certifizer, tapi perlunya juga ada aspek-aspek maximizer dalam diri kita. Macam Indah kan pernah puas dengan kerja kita supaya kita membuat yang terbaik lagi dan sebagainya. Jadi perlunya ada keseimbangan. Ada perkara-perkara bidang-bidang ataupun hal-hal kita ni kena perlu maximizer. Betul. Ada perkara-perkara bidang-bidang kena certifizer. Macam tu. Jadi keseimbangan itu pentinglah. Jadi sebab tu saya kata tadi bahawa macam mana mau mencapai keseimbangan tadi dengan iman kita ni lah. Jadi kalau tadi tanya iman kita ni, maka insya-Allah di sana akan ada penilaian. Sebab tu Allah menegaskan fa'alhama fujuraha wa taqwa. Allah mengilhamkan kepada kita ni perkara-perkara yang baik dan juga perkara-perkara yang tidak baik. Itu pulang kepada otak kita ni untuk mau menilai mana satu, sama ada mau menuju kepada perkara yang baik ataupun sebaliknya. Sebab tu kalau tadi mengutamakan kepada contohnya selera saja, nafsu saja, maka ia kena seimbanglah. Ataupun terlampau berfikiran logik saja, maka mungkin dia akan seimbang. Mungkin kerana itulah ya di antara khutbah terakhir Nabi Muhammad SAW sebelum baginda wafat, katanya ada dua hal yang bila mana kita berpegang dengannya kita tidak akan sesat, iaitu Al-Quran dengan As-Sunnah. Jadi dari perkongsian Yang Mulia Tuan Ustaz tadi, bila mana kita ada keputusan yang bercanggah di antara minda dan logika kita dengan hati kita sendiri, akhirnya kita balik semula kepada Al-Quran dan Sunnah. Apakah yang paling baik yang untuk kita lakukan, kerana kita bukan sahaja melihat duniawi, tapi kita melihat juga dari aspek ukhrawi untuk menjadikan kita seorang insan yang berjaya di kedua-duanya, dunia dan akhirat juga. Betul sekali. Jadi jika bis kita khususnya kepada para penonton sekalian dan khususnya juga pada diri saya sendiri, bila menilai daripada hasil daripada markah yang telah dikumpulkan, tidak ada satu pun di antara kategori-kategori tersebut yang menjadikan kita ini terlalu sempurna. Ada sahaja yang kita merasa masih ada kekurangan-kekurangan. Cuma jumlahnya agak berbeza. Cuma masih ada
tidak ada kesempurnaan Betul tersebut. sekali. Jadi itulah kembali Tiada kita kepada sempurna. kan. Nama je manusia. Manusia Tiada kan. yang sempurna. Jadi di sana dapat tergambar oleh kita bahawa manusia tiada yang sempurna kan. Betul sekali. Kalau saya tadi 15 pun masih juga ada yang sempurna kan. Terlalu serius dan terlalu dalam tapi itulah sebagai manusia. Mungkin Yang Mulia Tuan Ustaz juga ada dapat ingin kongsikan ada rumusan berkenaan dengan topik kita pada hari ini, silakan. Ya. Jadi kita ni balik kepada istilah pepatah tadi tu. Artinya keseimbangan itu penting. Kita ni memikirkan satu perkara, nak mencapai satu perkara itu memang kita ni berpanduk kepada semua strategik. Ya. Kerana otak kita ni mudah mudah dipengaruhi mudah dipengaruhi oleh perkara-perkara yang orang spontan. Jadi kita ambil keputusan secara spontan. Memang kerana otak kita ni kadang-kadang membuat penilaian kepada orang keputusan secara spontan tanpa mau berfikir. Yeah. Ada orang bukan masanya teliti tapi otaknya mau berfikir. Bila menerima satu informasi ataupun perkara, maka ia berhenti sekejap untuk berfikir, bukan untuk sebenarnya untuk melambat-lambatkan tapi untuk menilai, membuat penilaian. Tapi ada orang secara spontan. Yeah. Akhirnya bila secara spontan kadang-kadang membuat kesilapan. Jadi kita ni kadang-kadang memang ada masa kita perlukan maximizer, memang ada masa kita perlukan stabilizer. Sebab itulah perkara orang 35,000 keputusan dalam sehari ini tanpa dia sedari memang orang kadang-kadang kita rasa orang perlu kerana ada jawab spontan macam tu. Tapi kebanyakannya kita ni akan membuat secara spontan lah biasanya. Sebab itu diperpandukan kepada keiman tadi tu, kena iman. Iman tadi kena sentiasa dibawa ke mana-mana. Ittaqullah haitsuma kuntum. Kita ni bertakwa pada Allah Ta'ala tu dimanapun tadi berada. Bukan ditinggal-tinggalkan. Bila keluar Brunei, ditinggalkan di Brunei. Mau dibawa macam tu. Bawa saya ke mana-mana, ke Thailand kaya, ke Hollywood kaya, ke mana kaya, bawa. Jadi kalau anda dibawa, mungkin akan ada kekurangan bagi diri sendiri, insyaAllah. Itulah bezanya iman dengan takwa ya. Kalau iman hanya sekadar mempercayai, takwa mudah-mudahan kita dapat menjaga diri kita dari segala keburukan yang ada di dunia ini juga. Apapun ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Tuan Ustaz. Perkongsian sangat menarik. Ada test peribadi juga yang dilakukan. InsyaAllah kita akan bersua lagi lain kesempatan ya Ustaz. Assalamualaikum. Assalamualaikum.